Я с удовольствием иду, например, в клуб. Я на то хотя бы, как дети танцуют, такие счастливые. А где они это будут делать? Сы понда, что посадын пӧдналасӧ культурно-деловӧй центр, полӧ не дзир Надежда Утева. Клуб кольччӧ посадын сійӧ местаын, кытӧн быдкодь творческӧй кружоккезын да секцияэзын занимайтчӧны челядь. А ыджыттэз вовлӧны шоччисьны татчӧ рыттэзӧн. И дети ходят, и внуки. Вот старшая дочь нынче ходила, всех детей с собой взяла, были счастливы. Внучка часто выступает здесь на сцене. Клублӧн учредитель — сельскӧй администрация. Кык год сьӧрна главалӧн нимлӧ локтіс ни не ӧтік дас предписаннё. Пожарнӧй службаэз корӧны не то лӧсьӧтны противопожарнӧй нормаэз, не то пӧднавны зданнёсӧ. Чулалӧм кадӧ решитны юасьӧмсӧ властез эз вермӧ. Вӧлі примитӧм постановленнё клубсӧ пӧднавны. Кокнитжык ӧшӧтны ыбӧс вылӧ замок, чем вештыны зданнё бердісь кочегарка. Сьӧм эта вылӧ администрация эз адззы, и вот результат. Медбы строитны виль котельнӧй, поселеннёлӧн бюджетісь колас босьтны 1 миллион да джын руб деньга. А талун сія оз тырм нельки быдлунся проблемаэзлӧн решеннё понда. А этадз и сьӧм экономитасӧ, и уджалан местаэз чинтасӧ. Поселеннёлӧн веськӧтлысьлӧн кыввез сьӧрті, быдӧс эта керсьӧ отирлӧн благо понда. В целях безопасности населения, то есть наших граждан, которые приходят на всякие мероприятия, в целях безопасности сотрудников этого филиала мы вынуждены закрыть этот филиал. Ну, у нас на территории Ленинского сельского поселения еще два филиала. Полномочия, которые предусмотрены 131 законом, мы выполнять будем. Поселеннёын уджалӧны и клублӧн филиаллэз. Кыдз бергӧтчас олан ны понда, некин оз тӧд. Год бӧрті поселеннё надейтчӧ строитны Ленинскын виль зданнё, но лоас сія сы понда деньга, сідзжӧ висьтавны оз вермӧ. Посадын оліссез баитӧны, мый эта кадӧ зданнёлӧн ремонт вӧлі бы медбур решеннёӧн. Так нельзя. Если, ну, она считает, что там по противопожарным каким-то, ну, ради бога, закрой на ремонт, людям предоставь работу где-то в другом месте, в другом помещении. Так ведь нельзя. Надо устранять неполадки, а не закрывать, не ликвидировать. Что просто ликвидировать, как это так? Клуб пондас уджавны июнь медодз лунӧдз, а сы бӧрын сійӧ пӧдналасӧ. Эта воттӧдз быдӧс вежалуннэз чулӧтчасӧ татӧн. Эстӧн жӧ пондасӧ репетируйтны ассиныс концерттэз гортся ансамблись артисттэз. Отир пондасӧ уджавны татӧн бӧрья лунӧдз, а ежели переговоррез пырасӧ тупикӧ, нія мунасӧ жалобаӧн прокуратураӧ. Дмитрий Буланов, Алексей Никулин, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.